Ендеше бірнеше күн бұрын 2010 жылғы айтыстарыңызды көрдік. Бізге өте қатты ұнады. Және дәл қазір шағын эксклюзив түрде айтыс өткізгіміз келіп отыр. Келісесің бе? Кіммен айтсам? 2013 жылғы Төрәлі Төрәғалымен. Ендеше құрметті достар, эксклюзив арнайы сіздер үшін. Төрәғали Төрәлидің Төрәғали Төрәлімен айтысы. Онлайн режимдегі айтыс. 2013 жылғы Төрәғали және 2016 жылғы Төрәғали. Экранға назар аударайық. Бастайтын 2013 жылғы Төрәғали. Сонымен қазір алғаздың шешімі бойынша ақтық сайысқа Төрәғали Төрәлі. Және кешеде бүгінде іргелі айтыс жасаған Төрәғали Төрәлі. Қошеметтеріңіз. Абырайын саған да бет, ауыл тегіс үйішің аман ба деп, жүрсіннің кенжесі боп мен жүрушем, тағы кенже қосылды табанда кеп. Өзіңнен кейінгіні көрген кезде ойланасың қартайып барам ба деп. Бір жағынан отырмын ішім күйіп, жас баладан жеңіліп қалам ба деп. Мен бірақ та тіс қаққан жігітпін ғой, ойлаймын бір амалын табам ба деп. Әй, жеңіліп бара жатсам жолды беріп, маңдайынан иіскей оу, салам ба деп, ай, салам ба деп, ай. Әй, саған деген көңілім суысында, менсінбей қарамаймын бала ғой деп, баланың жылан өлген уызында. Сондықтан да інім деп отырамын, су ұсынған ағаңа уысында. Әй, кезегіңді берейін айтар сөзім, тісіңнің қап кетпесін, ай, қуызында, ай, қуызында. Маған айтып отыр ма? Иә, саған айтып отыр. Ал сенің жауабың, шапалақтап қойыңыздар. Еу, мен деген төрешпін ғой, төремін ғой. Төреш қылған әнім мен өлеңім ғой. Ақын едім ал қазір ән шақынмын. Ол да бір Алла берген өнерім ғой. Маңдайыңнан иіскей салам дейді, қағам десең арқамды беремін ғой. Өзінше жол беремін деп қояды, мен сені жол бермей-ақ жеңемін ғой, ай, еу, еу. Мен сені жеңу үшін тор құрмаймын, жеңілсем де көз жасты көл қылмаймын. Аузыңа келгенді оттай берме, айтысқа қайтып барсам оңдырмаймын, ай, еуе. Бәрекелді. Ал енді кезек 2013 жыл Төрәғали, кеттік. Қапыда қалат дейді қамданбаған, жүйрік болмас артында шаңғалмаған. Білмеймін ақыр заман кеп қалды ма, ақыл айтат бармақтай балдармаған. Жүрсіннің сүйіктісі болсам ғой деп, кезінде менде талай армандаған. Айтысқа кеше келген балаң едім, қалай уақыт өткенін аңғармаған. Әй, кенже боп біраз жүре тұрсам деп ем, менен де жастар шықты, ай, жалмаңдаған, ай, жалмаңдаған, ай. Ал, бұған не дейсіз төге? Төрәғали, мен сені ағам дейін, ағамды мен қалайша жаман дейін. Жалмаңдаған
Дейсің бе жастар шықты. Басқа ақындар жеңіп алмаған дейін. Беттеріңе кішкене грим жағып. Шашыңа лак сеуіп кел содан кейін. Ақындар арындаса жай келмейді. Шабыты оянбаса ой келмейді. Ана жақта жүрсін бар шайнекте бар. Қызықтаймыз да не үшін шай бермейді абай қаяға. Шапалақ келмей жатыр залдан қалай. Бұл айтыс тірі болсын жалған болмай. Менен де жастар шықты деп айтты ғой. Адам байғұс қайтеді армандамай. Жалмаңдаған жастар шықса сенен кейін, сен де айтсаң кетсейші жалмаңдамай айқаяға. Тұрған мен жаным мұнда. Жүреді әнім қырда. Айтысқа шықпай жүрген. Түрішті сағындың ба? Сағындым мен айтысты. Сен оны сағындың ба? Сағындың ба? Сағындың ба? Айтыс ол жүрсін ерман. Жүрсін ғой айтыс деген. Жалғасын айтысымның. Айтыста айтып берем. Сағынсаң төрешіңді, айтысқа қайтып келем. Сағындың ба? Сағындың ба? Қолым толып кетті, шапалақтарыңыз. Төрәлі, төрәлі, қош еметтеріңіз, достар. Thank you. Кенеже құрмет достар, Төреғалиді тек қана эстрадан емес, сонымен қатар айтыстан да көреміз деген үміттеміз. Қызықтаймыз бағдарламасында қонақта болған Төреғали Төрәлі!